Hola, hola futbolero o futbolera de YouTube. El día de hoy vamos a adentrarnos en el mundo del fútbol y ver muchas cosas interesantes y posiblemente nuevas para ti. ¿Estás preparado? Nadie pone en duda que el Barça es uno de los equipos más importantes del mundo, y que por estilo, historia y estrellas ha destacado en muchas ocasiones. Hoy queremos hablar de esto último, y hemos preparado una lista con los mejores jugadores del FC Barcelona en toda su historia. Futbolistas que han marcado una época, tanto con el club como en su selección nacional. Por eso en el video de hoy te contaré una lista de los mejores jugadores del FC Barcelona en toda su historia. Antes de empezar con el video, suscríbete, activa la campanita y deja un increíble like. No te cuesta nada y a mí me ayudas mucho. El FC Barcelona es un club español fundado en el año 1899 en Cataluña, España. Su fundador fue Joan Gamper, un inmigrante suizo que, sin saberlo, terminaría al mando de uno de los clubes más exitosos de la historia del fútbol. Sin embargo, el club catalán no ha podido presumir de su grandeza durante toda su historia, pasando por momentos difíciles en distintos tramos. Por ello, la grandeza del FC Barcelona va unida a momentos claves de su historia que fueron, poco a poco, construyendo un proyecto y una filosofía que sigue hasta el día de hoy. En estos momentos claves pasaron por el club jugadores históricos que aportaron un granito de arena en la grandeza de uno de los 4 equipos españoles que jamás ha descendido. De este modo, resulta indispensable crear un listado con los mejores jugadores que han pasado por el FC Barcelona y han dejado un legado en la institución. Cabe destacar que todos los jugadores mencionados en este listado son considerados jugadores históricos y leyendas del FC Barcelona según el mismo club. Elegir a los 10 mejores jugadores de la historia del Barcelona es complicado, debido a que quedarse solo con 10 futbolistas sabiendo la gran cantidad de cracks que han jugado en el conjunto blaugrana lo hace difícil. 1. Carles Puyol, 1999 a 2014. La trayectoria de Puyol está ligada al Barcelona desde sus inicios, ya que toda su vida deportiva la pasó en el club blaugrana, primero en el filial y después en el primer equipo. 15 años en primera división en los que lo ganó todo, 6 ligas, 2 Copas del Rey, 6 Supercopas de España, 3 Ligas de Campeones, 2 Supercopas de Europa y 2 Mundialitos de Clubes. Con la selección nacional logró una Eurocopa y el Mundial, y nadie pone en duda que fue uno de los mejores defensas de la historia del fútbol. 2. Hristo Stoichkov, 1990 a 1995 y 1996 a 1998. Polémico y a veces bastante rudo, pero sin duda uno de los mejores jugadores que recuerdan los aficionados. Stoichkov formó parte del Dream Team que convirtió en leyenda tanto a su entrenador, Johan Cruyff, como a otros nombres destacados. La velocidad y su potente disparo con la zurda fueron sus características más destacadas. Aparte de su mal genio, que a veces lo ponía en apuros frente a los árbitros. 3. Ronaldinho, 2003 a 2008. Ganador de la Copa del Mundo en la categoría sub-17 y la absoluta. En los 5 años que pasó en el Barcelona, Ronaldinho se convirtió en un ídolo indiscutible. Logró varios títulos para el club, además de reconocimientos personales como el Balón de Oro o el premio a Mejor Jugador del Mundo de la FIFA el mismo año, convirtiéndolo no solo en uno de los mejores jugadores brasileños sino en una estrella mundial. 4. Luis Suárez, 1954 a 1961. Además de destacar por tener una altura algo superior a la media para su época, Luis Suárez no tardó en llamar la atención del Barça tras su debut profesional en el Deportivo de La Coruña. Solo un año después fue traspasado al club catalán, donde consiguió varios títulos hasta que se fue a la Liga Italiana en un fichaje que para la época fue el más caro de la historia, además de ser el primer español que jugó en Italia. 5. Ladislao Kubali, 1950 a 1962. El nombre de Ladislao Kubali está ligado al FC Barcelona a un nivel muy notable. Tanto que tras su fallecimiento se colocaron en su tumba las insignias y la bandera del club.
Es el único jugador del Barça que ha marcado 7 goles en un solo partido, algo que solo han logrado en la Liga Española 2 jugadores en toda la historia. Casi 200 goles y más de 250 partidos con el Barcelona le permitieron ganarlo todo salvo la Copa de Europa, el único trofeo que se le resistió. Antes de continuar con el video, suscríbete, activa la campanita y deja un increíble like, no te cuesta nada y a mí me ayudas mucho. 6. Andrés Iniesta, 2002 a 2018. Uno de los mejores futbolistas españoles, héroe del Mundial de Sudáfrica 2010 con el gol que le dio el título a la selección. La práctica totalidad de su carrera profesional la ha pasado vistiendo la camiseta del FC Barcelona. Su palmarés lo dice todo: 9 ligas, 6 Copas del Rey, 7 Supercopas, 4 Champions, 3 Supercopas de Europa y 3 Mundialitos de clubes. Además de un Mundial absoluto y 2 Eurocopas consecutivas. A nivel individual ha recibido muchos premios, y entrado en el 11 ideal de UEFA y FIFA varias veces. Incluso ha estado nominado a Balón de Oro. 7. Xavi Hernández, 1998 a 2015. Otro de los campeones del mundo, capitán junto a Iker Casillas de la selección, que ha pasado toda su vida como jugador en la liga en el FC Barcelona, hasta su marcha a Qatar. Xavi es uno de los mejores futbolistas españoles que existen. 17 trofeos nacionales y 8 logrados fuera de España logró el Barça mientras estuvo en sus filas, siendo una de las figuras clave para lograrlo. 8. Johan Cruyff, 1973 a 1978. Ya hemos destacado en nuestro blog de fútbol la figura de Cruyff, sobre todo como entrenador porque es donde más triunfos logró, y con lo que más se le recuerda en el Barcelona. Pero también militó en las filas del club, con quien consiguió una Liga y una Copa del Rey en las 5 temporadas en las que estuvo jugando. Ganó 3 Balones de Oro y está incluido en la lista de los 100 mejores del siglo XX. 9. Diego Armando Maradona, 1982 a 1984. Para muchos el mejor jugador de toda la historia, Maradona se estrenó en Europa jugando en el Barça, tras la celebración del Mundial de España, 82, donde a pesar de no lograr un brillante resultado y sufrir con dureza el juego de los contrarios, ya se había convertido en toda una estrella. En sus 2 temporadas el Barça no consiguió ganar la Liga, pero sí una Copa del Rey, una Supercopa de España y una Copa de la Liga, torneo que solo tuvo 4 ediciones. 10. Messi, 2003-2020. No podemos cerrar esta lista de los 10 mejores jugadores del FC Barcelona en toda su historia sin hablar de Messi, toda una institución en el equipo donde ha pasado desde que tenía 12 años. Su palmarés es un aval impresionante: 10 ligas, 6 copas, 8 supercopas, 4 Champions, 3 Supercopas de Europa y 3 Mundiales de clubes. Además de 5 veces Balón de Oro y 6 premios como máximo goleador de Europa. ¿Cuál es tu jugador favorito entre los que mencionamos el día de hoy? ¿Faltó alguno? ¿Qué piensas tú? Deja tu opinión abajo en la caja de comentarios. Recuerda suscribirte, activa la campanita de notificaciones y dale like para no perderte los siguientes videos que saciarán tu curiosidad. Hasta un próximo video.